Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eko Yahya Ramadan. Saya dari kelompok Waslule. Di sini saya akan presentasi hasil dari kelompok kami, yaitu tentang sistem akuisisi data menggunakan sensor hujan dan sensor LDR. Yang pertama yaitu ada batasan masalah. Di sini sistem kami hanya menggunakan sensor LDR dan sensor hujan. Dan yang kedua, hanya dapat membaca data dan nantinya data akan disimpan di dalam bentuk TXT. Selanjutnya, alat dan bahan. Yang pertama di sini ada Arduino Uno. Yang kedua, kami menggunakan breadboard untuk menghubungkan seluruh perangkat tersebut. Selanjutnya ada sensor hujan, ada sensor LDR, kabel jumper, dan juga resistor 1000 ohm. Selanjutnya ada tujuan. Di sini kelompok kami membangun sistem ini memiliki tujuan, yaitu untuk mengetahui nilai yang dihasilkan dari sensor hujan dan sensor LDR. Mungkin sekian presentasi dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wahyu Muhammad Hidayat dari kelompok Waslule akan menjelaskan tentang alat yang kita pakai. Di sini kita menggunakan Arduino Uno, menggunakan sensor hujan, menggunakan sensor LDR dan resistor sekitar 500 atau 1000 ohm. Di sini portnya kita pakai untuk VCC-nya, untuk ground, sini untuk sensor LDR dan sensor hujannya. Jadi ini adalah grafiknya. Jika di sini LDR normalnya segini, saat kita beri cahaya nilainya akan turun, akan mengecil. Saat kita lepaskan, sensor akan kembali lagi. Di sini ada sensor hujan, normalnya 1022. Jika kita beri air, dia turun sekitar 300-an, dan saat kita stop recording dan save to TXT or Excel. Oke. Kita buka sini, terus ini, dan ini adalah hasil dari akuisisi data kita tadi. Oke, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Agus Purnamo, ingin menjelaskan tentang akuisisi data, yaitu tentang codingnya. Nah, di sini di bagian yang ini itu bagian Arduino-nya. Ini bagian inisialisasinya hujan sama LDR. Nah, ini bagian visualnya di bagian bawah ini. Scroll. Nah, ini bagian alat utamanya. Nah, ini sini ada bagian LDR 1 dan 1. Nah, di bagian sininya. Terus di bagian scan port. Nah, ini bagian scan port. Bagian scan port, ketika di scan dia bakal muncul COM5 dari Arduino tersebut. Ketika dia salah, dia bakal muncul bacaan comport no detect. Terus di bagian disconnect, ini bagian disconnect. Ketika dia di disconnect, maka dia bakal tombol itu bakal true semua. Tuh ada bacaan status disconnect. Sebagian stop sama start. Bagian stop sama start. Nah, ketika di start kan dia bakal tombol ini nggak bisa diklik,
Enkom ini bagi ini. Nah, kita stop, maka dia bakal muncul lagi. Nah, ini di bagian save. Ketika kita save ke bagian txt, bagian ada tanggalnya, ininya, dia bakal di save otomatis di file pattern yang kita jalankan program tersebut. Nah, ini bagian grafik chart. Chart 1 LDR hujan di bagian chartnya. Ini bagian save to Excel. Sama kayak tadi, cuma dia ada tahap pertambahan di bagian ada add-on ya, bagian Excel ya. Nah, ini di bagian chart yang bawahnya dia bakal real-time antara ininya. Nah, di bagian chartnya tuh ada LDR, hujan. Tuh, LDR 1 hujan. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah gitu aja.